Nilip MAC constituency keparlopon Koilamati havar along kedo Joyram Ingti arong along Deikrum Hemailangso LP School ahem kedamtang 2012 aningkan ahut kimdet pen aningkan ningkan ta thanbang atum inut ta kedam abang kave ajok school kanghaplo ma mate thanbangsi kave binonglo ma pusi rong asor atum karju padopon. Nilip along kadokave pangrumpet pen school hum 151 do. Laso angbong pen Deikrum cluster angkang along keparlopon a school amen lake Terenglangso LP School, Cheklangso LP School, Borjan LP School, Arlongpira LP School, Rihajan LP School, Kasomari LP School, Tokolangso Rangsina LP School, Deikrum Koilamati LP School, Pungadong LP School, Resakhidi LP School, Arlongrupat High School, Sarthe Terang LP School lapen Langsomepi mate Jongpha LP School henlo. La hum 16 angbong pen Deikrum Hemailangso LP School along ke kedamtang 2012 aningkan ahut school ahem parjapon et pen non aphi ke aningkan ningkan ta thanbang inut ta ave lapen damdedet. School ahem abang ke bi chenong aroi asonsi pinchongpondet. Lasi labangso school ahem puthot keparengthu pen lo kecharli avarsai rong rup a-osomar atum aphan piponthu pulote meparji pusi rong asor atum pen nangpachinidun. Athe labangso school along nonpu anta thanbang arje ta theklongle pinlang puta rong asor atum pen nangpachinidunthu. Labangso school along thangta kemesen avepin pen anlo. Lasi tongsekot pen man kedo Karbi Anglong Autonomous Council Education EM Richard Tokbi lapen local MAC Pabitra Rongpi anparta Karbi Anglong Autonomous Council a CEM Doctor Tuliram Ronghang lapen Nilip Education Development Block Chairman George Rongpi atum aphan prapjin pen labangso school kepame lapen keparengverji aphan kachiningri padoponlo. Theke dak nelitum arong Joyram Ingti arong school, LP school nelitum aphan pilo government pen. Tame nelitum aphan master inut ta nangtoite. Penang an aningkan dolo. Nangto ningkan ong kekim ke? Kekim ke 2002. Laso 2012 ma? Oh, 2000 12. 2012. Koilamati pen Samson Ingti, Karbi Anglong Live.